Halo guys, maaf suara saya seret akan main ini. Maaf anaknya. Kalian pernah main ini enggak? Aku udah tahu. Ayo kita akan di sana ya. Maaf suara saya serak guys. Gimana kamu? Itu apa guys? Apa baru? Baru kah? Kan enggak. Ada 67 rainbow. Ada 67 rainbow. Aku mau. 67 rainbow. Gila. 67. Tekan di area mitik. Aduh. Kalian mau tahu nggak? Kalau pengen connect bertemanan itu ya namanya Baska RBL garis bawah Ahul ya. Kalau terserah tekan dulu tuh. Oke, apakah kita bisa di area dan aku kembali. Dan kita akan kembali. Apa ini? Oh, kemana? Ya, ini bagaimana? Kenapa? Temen aku. Bebas aku mana? Kan ambil lagi. Bisa. Beli. Sepertinya aku bisa. Ini apa aku nabung ya? Nabung dulu. Nabung dulu. Susah ini. Waduh. Nafas kesukaannya pagi M. Aku mau ini tapi aku nggak ada lobak. Dan kita kan muter. Ini saya. Kita yang begitu ribet. Bisa ribet sih. Kita akan ambil daun sawit. Anak guys, pada orang pada Sastian aku belum. Aku pengen jual. Wah, aturan nih. Aku lupa ya hari ini.
yang kanan tadi. Shortcut yang baru tadi. Gimana caranya? Setuju nggak kalau aku live streaming? Kalau setuju bilang di chat di video aku. Ambil. Akan di end teman. Benar-benar ya. Tahu lah apa lah. Aku bawa 2. Hah? Ada ini lagi. Ambil guys. Oh, tak gila teman. Entah, gak ada. Tadi short aku pengen buat video. Dulu aja guys. Tidak bisa diawasi. Glorbo. Sini Glorbo. Ya, Glorbo. Itu punya aku. Ikut. Ini bisa. Enggak. Aku ikut ya. Tapi lihat video ini. Aduh, katanya. Ini katakan jual apa ya? Jual YouTube atau internal. Ini bagus sih guys. Apanya? Siapa? Nah, kan ini kan lebih cepat. Ntar upload ini. Ih. 200. Gila. Spam berbelanja tab. Sekian. Ya aku agak bisa. Aku dulu ya. Dan segitu aja. Bye bye.